Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Temwa umusango ifi bena baleivotela fye ku mwabo beka beka. Cinshi bengalaila ku ncende kumbi mu kulomba amavoti? Ninshi balemimona imwe mwe bakumbi ati mwalishishita, tamwaishiba ukuvotela abantu benu. Baisa na mukumyeba ati pali filya tuivotela fyonse na imwe tubikilenipo. Nomba nga bawina, bawina ngo mutundu, bakamwishiba. Moneni tukwete abana abapwile amasukulu ba nesi na ba nama teachers about 60,000. Ndemyeba nga bawine fi baitemwa icikalacitika bakalaingisha fye ncito beka beka. Nga mwacita apply bayalolesha mulenga bwalya chifunyenipo apa, chishimba mutale mfunyenipo apa, Morini mwana wasa mfunyenipo uyu wakuilamba, Kakoma funyenipo waku Northwestern. Nga baisa mona hagahige igohoho mwingisheni nchito mukaya kwi elo mukalelila iyo balait ni misoka ine nali abapalama nali beshibe fyo baba elo nde umfilo olusebana lumango bankashandi bana lumango baleba bomfyafi. Nomba mwalishiba mwalishiba ichibemba chitila pansa kalimoli mo pansaka tapabulo upuseneko pansaka. So balaba puseneko kuti baba bomfya bantu bena tabale tabale monamo bwino kwengulula bwino bwino ukutila bamone okwe bati moneni bane fifi ntobo fili bena kula konka fe kunuma ngafilembwa umuchila ukonke mbwa kunuma uko fyembwa yaya na ukonka bantu muchila wambwa umuntu ali ngokutontonkanya na mupapata na mupapata mwebe na Zambia bonse chalo chonse tulaivotela mwavotela kwava mwavotela kwava ku, ku Eastern Province wala votela kwava votela konava kukopa belt bavotela kwava kulusaka konse bataba nensu bena bapulile mongo muno wapakati balefwa fekano bena mweba konkele kuno kui kulubemba mweba konka ichibemba chitila lunshi wa chimpwena bamushikile kumona echitumbi temwa umusango ifi bena baleivotela fye ku mwabo beka beka. Cinshi bengalaila ku ncende kumbi mu kulomba amavoti? Ninshi balemimona imwe mwe bakumbi ati mwalishishita, tamwaishiba ukuvotela abantu benu. Baisa na mukumyeba ati pali filya tuivotela fyonse na imwe tubikilenipo. Nomba nga bawina bawina ngo mutundu bakamwishiba. Moneni tukwete abana abapwile amasukulu ba nesi na ba nama teachers about 60,000. Ndemyeba nga bawine fi baitemwa icikalacitika bakalaingisha fye ncito beka beka. Nga mwacita apply bayalolesha mulenga bwalya chifunyenipo apa, chishimba mutale mfunyenipo apa, Morini mwana wasa mfunyenipo uyu wakuilamba, Kakoma funyenipo waku Northwestern. Nga baisa mona hagahige igohoho mwingisheni nchito mukaya kwi elo mukalelila iyo balait ni misoka ine nali abapalama nali beshibe fyo baba elo nde umfilo olusebana lumango bankashandi bana lumango baleba bomfyafi. Nomba mwalishiba mwalishiba ichibemba chitila pansa kalimoli mo pansaka tapabulo upuseneko pansaka. So balaba puseneko kuti baba bomfya bantu bena tabale tabale monamo bwino kwengulula bwino bwino ukutila bamone okwe bati moneni bane fifi ntobo fili bena kula konka fe kunuma ngafilembwa umuchila ukonke mbwa kunuma uko fyembwa yaya na ukonka bantu muchila wambwa umuntu ali ngokutontonkanya. Namupapata, namupapata mwe bena Zambia bonse, chalo chonse tulaivotela, mwavotela kwava, mwavotela kwava ku Eastern Province, balavotela kwava, bavotelako naba ku Copper Belt, bavotela kwava ku Lusaka konse. But abanensu bena bapulilemo ngo munwe wa pakati, balefwaya fye kano bena. Mwe bakonkele kuno ku lubemba, mwe balebakonka, icibemba citila lunshi wa chimpwena bamushikile kumona icitumbi. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.